Ég fór með UNICEF til Úganda árið 2010 og hitti þar mikið á ungum konum sem voru í svona mjög brotinni aðstöðu í lífi sínu. Þetta var bara mjög kröftugt fyrir mig að hitta fólk sem var svona brotið. Í Úganda grét ég svo mikið að ég var alltaf að fela mig einhvers staðar af því ég bara grét. Og nú græt ég. Af því bara, ég fann svo til þeim. Þú veist. Og maður getur ekki annað en fundið til með fólki sem maður upplifur að sé hérna hafi ekki aðgang á neinum verkvælinn til að koma sér frá þeim stað sem þeir eru stödd á. Ég hef ákveðið að hluta því veraldlega sem ég mun skilja eftir mig hér fari til allra barna heimsins. Og ég treysti UNICEF til þess að vita hvar þörfin mest á hverjum tíma fyrir sig. Þetta fer þannig fram að ég geri erfðaskrá eða við hjónin með lögfræðingi og þar kemur fram hver prósentan er. Upphæðin verður aldrei auðvitað bara nema hluta því sem ég skil eftir fyrir börnin mín. En ég veit bara að börnin mín verða svo vel sett þegar ég fell frá. Og ég átta mig á að við erum aflögufær og við eigum svo margt sem við getum deilt um heiminn. Og ef að mér finnst það samfélagi mitt að ég gera það, þá finnst mér líka að ég, af því ég minnsta einingin í samfélagi, móðir inn í fjölskyldu. Og það alveg lifandi í mér að allt fullari fólk ber ábyrgð á öllum börnum heimsins og velferð allra barna. Það eina leiðin til þess að lyfta heiminn. Og þegar ég fór að hugsa þetta með hvað ætla ég að skilja eftir mig, þá, og ef mér finnst að íslensk ríkisstjórn eigi að styðja undir einhvers þar annars stað, þá finnst mér að ég sem lítil ríkisstjórn heima hjá mér eigi líka að setja hluta því sem ég skil eftir hér að það eigi að fara fyrir hin börnin, ekki bara börnin sem ég eignaðist, heldur líka hin börnin, af því að ég trúi því að þannig breyti ég heiminn.